ay alo nay wala numero na di ajara nay jaya na tene dam na ro ne na thong ma ya ma sa ku ku ko na de ge thong do ya ku na sa ku na ku tren jo la mi jo le ye 2015 ခု 17 လပိုင်း 1 ရက်တနင်္ဂနွေနေ့မင်္ဂလာရှိတဲ့အနက်ခင်းခံကလာမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလေကူးမြို့နယ်ကျွန်းလေးအုပ်ချုပ်ရှမတင်ချင်းရွာပြဇာချွေကြီးကျောင်းလိုက်တွင်မှာဦးရှင်တို့ကတိတရားဓမ္မများရှိကြတဲ့တရားကြီးဒေါက်တာဦးလမ်းမြင့်ဓမ္မကြီးဒေါက်မြတ်မြတ်ဝင်းကြည်ဖြိုးဝေရောင်းဝယ်ရေးမိသားစုတို့မှပြဇာကျောင်းတိုင်းသစ္စာရှိစီတောင်းလိုက်ဆရာတော်ဘုရားအားတိက္ခာထခံစားမင်္ဂလာပြုလုပ်ပြီးတော့သစ္စာရှိစီတောင်းလိုက်ခြင်းမှာကတိခင်းခြင်းအလိုမင်္ဂလာပွဲကိုတောင်းပြုလုပ်ကြရတယ်ပေါ့နော်ဆရာမရှိတဲ့ဆန္ဒတော်တွေကိုပြင်ပြပြီးတော့စွမ်းစားရှိတဲ့တဝဝတ္ထုရှိသူများစက္ကတ်လူတိုင်းညချင်းဘေးတော်ဘုရားတို့ကိုဖေးကြပြီးတော့အလုံးဒီမွေအခါလူတိုင်းရခြင်းအစရှိတဲ့အတိတ်ကဒါနကုသိုလ်ကောင်းမှုများပြုလုပ်ကြရတယ်ပေါ့အဲလိုရှင်တို့ဘုန်းတော်ကြီးတွေဆိုတာကလူဒါနပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုလူဒါနပြုပြီးတဲ့အခါမှာဒီမျိုးပြုလုပ်တဲ့အလူဒါနကောင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝန်တာဘောရဝန်မြောက်ဘောရဖြစ်အောင်ကြိုးပမ်းရတဲ့တာဝန်တစ်ခုရှိပါတယ်မဟာစီဆောဘုရားကြီးအမိန့်ရှိတဲ့ဇာတိတစ်ခုပေးတယ်လို့လည်းမှတ်သားဖို့မယ်လို့ထင်တယ်။ဝိပဿနာတရားကြိုးစားအထုတ်တဲ့အခါမှာဥပေက္ခဖြစ်ဖို့ကအလွန်အရေးကြီးတယ်တဲ့။နော်။ဒါနာကောင်းမှုပြုတဲ့အခါမှာတော့ဝမ်းသာတဲ့စိတ်ဝမ်းမြောက်တဲ့စိတ်ကောမနတဝေဒနာဖြစ်ဖို့ကအလွန်အရေးကြီးတယ်တဲ့။ဟုတ်လား။မှန်ပါဗျာ။ဒါမိမိတို့ဒါနာကောင်းမှုပြုတဲ့အခါတိုင်းမှာနှလုံးစေဝံငြိမ်းချမ်းပြီးတော့ဝန္တာတဲ့စိတ်ကြည်လို့တဲ့စိတ်ဒီတိတုံမနာတဒီလိုထက်ထက်တန်တန်ဖြစ်ပေါ်လာအောင်ကြိုးစားရတယ်။အဲ့လိုဝန္တာတဲ့စိတ်ဝမ်းမြောက်တဲ့စိတ်ထက်တန်မှုနဲ့ဒါနကောင်းမှုကိုပြုရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဒါနကောင်းမှုဟာများစွာအကျိုးပေးထက်တန်တယ်ပေါ့။အဲ့ဒီရရှိတဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကိုလည်းဒီမှာမလို့ခင်ဗျားတွေကသာသနာ့ဒွန်းသားပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လူချမ်းသာနဲ့ချမ်းသာမြတ်လောက်ကိုရည်မှန်းချက်မထားဘဲနဲ့ဒုက္ခကတိငြိမ်းရာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရရှိရေးအတွက်အကြီးတဲ့အာခေါင်းနဲ့အထောက်ပံ့ဖြစ်ပါစေလို့အလုံးကြီးစိတ်ကရည်ရွယ်ချက်ထားရတယ်။အဲ့ဒါကတော့အလုံးအဓိကကြတဲ့စကားပါပဲ။သာသနာ့ဘက်မှလူဖြစ်လာကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ဘာကုသိုလ်ပဲပြုတည်းများသောကုသိုလ်ကောင်းမှုသည်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရဖို့အတွက်အထောက်ပံ့ဖြစ်ပါစေလို့အဲ့ဒါလိုကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုဗောဓိဉာဏ်ရရေးအတွက်ရှေ့ရှုပြီးတော့ဥမာလေးနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ကုသိုလ်လေးတွေကိုနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာရရှိဖို့အတွက်ရှုဆောင်ထားတဲ့။ကျန်တဲ့လူချမ်းသာနဲ့ချမ်းသာရရှိသူကြီးဆန္ဒအတွက်နဲ့အဲ့ဒီကုသိုလ်ကောင်းမှုလေးတွေကိုဖြုံးတီးမဖြစ်တဲ့မို့ပေါ့ဆိုလိုတာ။ဟုတ်လား။အဲ့တော့ဦးရင်တို့ဝိပဿနာတရားအားထုတ်လို့ရှိရင်ဥပေက္ခဝေဒနာဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်။ဒါနကောင်းမှုပြုတဲ့အခါမှာပုံမနာတဝေဒနာဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့ဒီမှတ်သားဝင်ရစကားလေးဟုတ်လား။အဲ့လိုပုံမနာတဝေဒနာလေးတွေပီတိပတ္တိလေးတွေဖြစ်အောင်ဒါဦးရင်တို့ဘုန်းတော်ကြီးတွေမှာတဏ္ဍကောင်းမှုပြုပြီးတဲ့ခါတိုင်းခါတိုင်းပြုထားကြတဲ့ဒါနရှင်တွေအတွက်ဝမ်းသာဖို့ရဝမ်းမြောက်ဖို့ရတဏ္ဍကောင်းမှုရဲ့နော်အကျိုးပေးဖို့လေးတွေကိုပြောပြရတယ်ဒါအလုံးမလည်းမင်းလုံတင်လုံထိုက်တဲ့အလုပ်တစ်ခုပေါ့နော်တော့ဒီကနေ့ဦးရင်တို့တတိယတဏ္ဍမှာများနော်တိတ်တဲ့ချင်းဆိုတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုမင်္ဂလာနော်ကလေးချင်းချင်းဆိုတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုမင်္ဂလာဒီကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုပြုလုပ်ကြတဲ့ခါမှာဦးရင်တို့ဒါနကောင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကပြောရမယ့်အနေအထားပေါ့နော်တရားဆိုတာဒါနနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာရှိတယ်တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာရှိတယ်တမာတိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာရှိတယ်ပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာရှိတယ်အကျဉ်းများဖြစ်တော့ဒီအုပ်စုကြီး၄ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောရတာပါပဲဒါနရဲ့တေလရဲ့တမာတိရဲ့ပညာရဲ့ဒီကနေ့တော့ဒါနကိုဥစားပေးပြီးတော့ပြောရမှာပေါ့ဟုတ်လားအခုကိရိတ္တကဓမ္မများမှမဟုတ်ပါဘူး။ကျန်တဲ့ဝိုင်းပြီးတော့တရားတန်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲအခါအားလျော်ဆိုတာအကြောင်းတင့်တဲ့အားလျော်ဆိုတာဒါနာကောင်းမှုကိုပြုနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြီးပဲဟုတ်လား။ဒါနနဲ့မကင်းနိုင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ။ဒါနနဲ့မကင်းကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့
Soto wa dhamma, swa si galo, naluran lai de su le thana kamu di beta di alam, lalu lai jahre po. Naule be kwenye ne khate ne khanai thana kamu go, piule piuja ome, piule piuge jahre, piule piuge jahre po. So thana ne makinya le po boli po thana deya halure endwe. Oh, tai sai mushi me amu moja si me deya halure be sulu ya ba. Kaula. Pada macam tu thana kamu ne pada biro. Dengan, nak ketahui dia asal bukan lo, ketahui nampak ada dia adalah guna pujian. Dana nampak ada dia adalah kubi lo cipta nama orang ujian pujian. Hola, nak ketahui dia kalau melayu apa sih? Naju bu ni dia rajin. Hola, lo dana nampak ada biro ujian lo. Tanya tadi kira mana? Lo ada tak tu dah jubi lo? Esok dia orang dah tu dah lulus dia. Hari itu dan dia bu benda bawa jawanu mata cium esensi dan aku hanya pada biru, pada biru itu, na ayah saya, di bawah biru nanti tuah dia bici. Adik saya demi agara demi yang dia di bawah sana, dan dah tahu di atas ya, nausa yang tata disegi, di bawah biru langsung. Ini loh bumi cuit langi solusi ini, umana jawanu. Jangan malu ini lo nilai thailand ini lo mu mimi ye ini mu bilang mu solusi ini, ini bilang nilai ini kan ini biro kuat dua atau jam ni, apa dah ni, usah jadi ini atau sah ni hujan ni asal biro tu juga ni, ini bilang nak hujan malu dah ni je biro cina mama ho, hula, long tua dah kalau long ni dah berdamai jam kalau ni kalau kuya paya jai jaya hari dega jam kalau pada balu malu, cuma tu ni mari berjaya jangan ni amia ho, hula. Arika demi agara demi yang diheriti bahasanya tanda bahwa di kadaya nausa yang tanda disediri. Di bawah bahagian itu ingin bilang di solusinya suai tulen naik nak aku dua joshi he. Suai matulen naik dua suai no ala mire bahagian macam cerita tu yang aku dua joshi bahu de. Yuyu di bah. Apa nama le yang siun no? Ingin bilang di solusinya suai tulen naik naik kisah aku dua joshi de. Soai matulen naik naik kisah no. Kodai bama jomji ulangjuan kesiwa. Eri kuma dengi, eri mu adik kau loko zaya berenina sa. Niat diwa dan nina dinaoh di tu niat dan. Tika na e, ramal ujenu ngama ngama suri asulan di bayar tika na e. Maka na gula be e dulu nanya sofia umapi. Tika na e alebi eri zaya berenina sa. Ma ujen suri mi. Jadi yang sudah melanggar bi, ini virusnya adit kau no kau, hari kanadi itu loga dia, mienya tau lah ni. Kadang-kadang malu ini kanan engulewe, selami melanggar bi, ujian bi, jadi yang sudah disemni bi, tak mienya malu ni tu, tau lah ni ni. Jadi ni apa ujian tu? Ujian sudah bi, mienya tau lah ni selali. นี่มีดวงเงี้ยกันนี่ท่านเนี่ยมาดูโรคผู้ชราผู้ยิ่งเต่าลองผู้ยิ่งมีเต่าลองท่านเรื่อยๆเลยเล็กน้อยคุณเลยไปดีนี่ท่านเนี่ยยัดจานนี่ท่านชราจะดำเนื้อท่านเรื่อยๆอุดเองแล้วบาลีชุดเลยสิอุจินชุดเรื่องมีกันลองจวนเอาละที่เนี่ยว่าอุจินเราผู้บีโร่ที่น่ารักบางส่วนมรณะมีกันแล้วก็ดูว่าพิเศษกว่ามีอยู่แต่ลุงจำบูชาเลย เมียนูเร่ที่นี่ขนาดบางอารมณ์เราอายุอภิบาลคอยขวายอะไรอารมณ์เราส่งยามอะไรอารมณ์เราช่วยยามอะไรส่งดูดีพิเศษมาส่งดูดีพิเศษลดดูดีพิเศษมันลดดูดีพิเศษเมื่อเช้าวิ่งชุดเช้าอะไรก็คงรู้มาเพียงพอแล้วโคตรส่งดูอะไรเอาละมาเที่ยวส่งยามสุดเลยมีลองมีชนะตัดว่าอะไรที่บอกว่าตัวเราอารมณ์มาเพียงพอส่งดูอะไรอารมณ์มีส่งดูอะไรตัวดูบาจีเป็นเชลล์เนี่ยบาลีบอกว่าไปทางลุเนี่ย เป็นลูกบ่าวลูกเป็นตัวจงวันลูกเป็นนี่นี่มรณะสุเรนบีลองมีช่วยเนาะอะไรต่อปีต่อไปลงมาเจ็ดสิบต่อเท่าไรแล้วดีลงมาจีฮะเด็กเอ็ดลูกที่ชีวีเนี่ยชีวิตจ้าละเอ๋ยสุเรนเสด็จอุเมเนี่ยช่วยเนี่ยห้องเนี่ยเอ็ดที่ตัววายเนี่ยต้องลงในหัวเลยขยันเนี่ยมีลูกเสียงลงมาเจ็ดสิบต่อเลยสุเรนเนี่ยถ้าลงสู้วันเลยชีวิตเนี่ยไม่เสด็จหัวเลยขยันเนี่ย ถ้าผมจะสอนเรื่องเดียวนะที่ผมอธิบายก็รู้ว่าสราญมันเป็นนิสสัตว์โลกาจีฮะสรามีปรนามีเนี่ยเป็นยี่นี่เดียวมีอย่างต่อรองนี่เลยนี่คือที่รู้ว่าจานีน่ะดีนะเขาดีตัวนี้เหตุ
တကယ်လို့လားဒါနကောင်းမှုကိုပြုနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီဒါနကောင်းမှုဟာဒီမီးလောင်နေတဲ့ခန္ဓာအိမ်ထဲကနေပြီးတော့ဆွဲထုတ်လိုက်တဲ့ဟိုလားဥစ္စာပစ္စည်းလို့ဒကာမတော်ဘုရားတို့တွေကိုချမ်းသာရဖို့ရရှိတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ပြီးတော့ဘုန်းတော်ဥပမာဥပမေးရလေးကိုကိုယ့်အကိုချက်ပြင်ပြီးတော့လည်းပဲစဟကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုအိမ်ကိုမီးလောင်နေချင်လို့ရှိရင်ဆွဲထုတ်လိုက်နိုင်တဲ့ပစ္စည်းအားကိုယ်အတွက်အသုံးတည်တဲ့တန်ဖိုးရှိတယ်ဆွဲမထုတ်လိုက်နိုင်တဲ့ပစ္စည်းကတော့ကိုယ့်အတွက်ဘာအကျိုးမှမရှိဘူးလောင်ပြန်သွားတဲ့ပစ္စည်းသွားတယ်အဲ့လိုပဲဒီခန္ဓာအင်းကြီးမှာအိုခြင်းဆိုတဲ့မင်း၊လေခြင်းဆိုတဲ့မင်းဒါကမျိုးဆိုတဲ့အချင်းချုပ်ပြီးတော့ဟောတာပါ။ဒုက္ခပရိဒေဝဒုက္ခဒုမနတဥပယာကဒါလေးပြတဲ့တို့သိပါလားနော်။ဆိုရင်ချင်းကိုရှင်ရဲ့ချင်းစီရှင်ရဲ့ချင်းအပြင်းစွာပူပန်ခြင်းဒီမီးတွေရောတောက်နေတာမရှိဘူးလား။ရှင်တော့ခအားတွေရောဆိုတော့တောက်တယ်ပေါ့။ဟုတ်လား။အဲ့ဒီမီးတောက်နေတဲ့ခန္ဓာအင်းကြီးတွေကနေပြီးတော့ဒါနာကောင်းမှုကိုလည်းပြုနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမြင့်မြတ်တဲ့ကောင်းမှုတွေဟာမီးတောင်နေတဲ့ခန္ဓာအိမ်လေးကနေပြီးတော့ဆွဲထုတ်လိုက်နိုင်တယ်တန်ဖိုးရှိတဲ့ကိုယ်အတွက်အကျိုးရှိတဲ့အရာတစ်ခုတည်းဟုတ်လားမှန်ပါပါအဲ့ဒါတကယ်လို့ခန္ဓာကိုဆွဲမထုတ်နိုင်ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုလဲဆွဲမထုတ်နိုင်တဲ့နေရာကတော့ပျက်စီးရတယ်ပါပါအမီးလောင်နေရှိရင်တော့ဦးရင်တို့ဆွဲမထုတ်နိုင်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါကမီးတယ်ပါပါဒီဥစ္စာပျက်စီးတယ်ဆွဲရမှာဆိုတရားတော်တို့ဦးရင်တို့မြတ်စွာဘုရားရဲ့နော်သံသင်ပုံဆုံးမပုံကလေးဒိဏ္ဍုခဗလာဟောတိနာရီနာဟောတိတဏ္ဍတာအပြီးလဲရတဲ့ဥစ္စာပစ္စည်းလေးကချမ်းသာဒုက္ခဆိုတဲ့အကျိုးကိုဖြစ်စေတယ်ဟုတ်လားပြီးလဲရတယ်ဆိုတဲ့အမှုကလေးအလုပ်ကလေးကမတော့ဒုက္ခဗလာဟောတိချမ်းသာဒုက္ခကိုဖြစ်စေတယ်နာရီနာဟောတိတဏ္ဍတာမပြီးလဲရတာကတော့အဲ့ဒီလိုချမ်းသာဒုက္ခမျိုးကိုမဖြစ်စေဘူးလို့ဘယ်လိုပြောလဲဟုတ်လားဒိဏ္ဍုခဗလာဟောတိနာရီနာဟောတိတဏ္ဍတာသောရဟရန္တိရာဇာနောအဂိတဟတိနတ္တိအပြင်းလဲရတဲ့ပစ္စည်းကချမ်းသာကိုဖြစ်စေဘူးဆိုတာလေးကိုသူကဘလို့အကြောင်းပြတော့ဆရာကဆိုမီးလောင်နေတဲ့အိမ်ထဲကဆွဲမထုတ်နိုင်တဲ့လူရှင်ရင်လောင်ကျောင်းသွားတဲ့ပစ္စည်းသွားတယ်လို့ဆိုတော့ပြောတယ်နော်အဲ့ဒါဦးရင်တော့မပေးလဲရတဲ့ပစ္စည်းမလှူလဲရတဲ့ပစ္စည်းဟာဘယ်ပုံပဲနည်းပစ္စည်းသွားတယ်လေဆိုတာလေးဟုတ်သောတာဟရံပြေရာဇာတော့အဂိတဟတိနတ္တိနော်ပထမလဲလူတွေကယူသွားလို့လည်းပစ္စည်းသွားတာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့မဖြစ်နိုင်ဘူးလားဖြစ်နိုင်နော်ရာဇာနောဟရတိမင်းနေတာမတရားသိမ့်ပိုက်သွားလို့သိမ့်သွားလို့ပွားသွားတာလေဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့အဂိတဟတိနတ္တိတဲ့ဗဂတိမီးလောင်လို့ဖြစ်ရှိသွားတာလေဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကလောကမှာဖြစ်ရှိတတ်တဲ့အကြောင်းတရားများစွာတွေကအဓိကကျတာလေးကိုပဲခေါင်းပေါက်ပြီးတော့ပြဆွေမြတ်ပြောတာဟုတ်လားသောတာဟရတိရာဇာနောအဂိတဟတိနတ္တိအဲ့ဒါကိုဦးဇင်းကဟိုသဘောကျတယ်လေနောက်ပြောမယ့်စကားကိုကိုယ်သဘောကျအဲ့ဒါဘာလို့ဆိုတော့အထအန္တေနဇေဟတိပရိဒံပပိကမလွဲနိုင်တဲ့ပစ္စည်းချင်းပေါ့ဒီခန္ဓာကိုပစ္စည်းပြီးသိပြီဆိုရင်တော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့တကွာမိမိရဲ့အတုံးဆောင်ကိုပိုင်ခဲ့တယ်လို့တခြင်းကယူဆခဲ့တဲ့အရာတွေအကုန်လုံးဟာဆုံးရှုံးသွားပြီးပျက်စီးသွားပြီတခါမှတော့ဘုရင်တို့တာမန်စင်းလာတာကတော့အိမ်မှာရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေတော့မလှူလိုက်ရင်တော့မီးလောင်တာလည်းပါသွားမယ်ပျက်စီးမှုတွေပါသွားမယ်လို့ပြောရင်ရုပ်တရက်နားပြေဝါးဝါမလဲဘူးပေါ့နော်ကိုယ်သူရှိနေတာပဲဘယ်မှာပြည့်စည်လို့လဲလို့ထင်ရတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့တခိုးလဲအခုမခံဘူးမင်းကလည်းမသိမှာဘူးမီးလည်းမလောင်မှာဘူးတိုင်တချို့အဲ့လိုအနေထားမျိုးနဲ့ပြည့်စည်ဥစ္စာတွေကိုပိုင်ဆိုင်နေရတာမရှိဘူးလားအာမတို့တို့ပြည့်စည်ကိုမပြည့်စည်ဘူးဒါပေမဲ့လို့ခန္ဓာကိုယ်ပြည့်စည်ပြီဆိုရင်တော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့တကွာအဲ့ဒီအတုံးဆောင်ကိုပိုင်ခဲ့တယ်လို့ထင်ခဲ့တဲ့အရာတွေအကုန်လုံးကဘာဖြစ်သွားလဲကိုယ့်အတွက်တော့ပြည့်စည်သွားပြီမီးလောင်တာလည်းပါသွားပြီဆွဲထုတ်ရင်ဆွဲထုတ်ဆွဲမထုတ်ရင်တော့မီးလောင်လာတဲ့ပါပဲဒါကပရိအိမ်ယုံမီးလောင်တဲ့အခါမှာတွေ့ကြုံရတဲ့အနေအထားပေါ့။ဘာခန္ဓာအိမ်မီးလောင်တဲ့အခါမှာဆွဲထုတ်နိုင်ရင်ဆွဲထုတ်ဆွဲမထုတ်နိုင်ရင်ဒီလိုပါဒါလည်းပါတော့မီးလောင်လာတဲ့ပါမပင်မီးလောင်လာတဲ့မှာပါမရဏမီးလောင်တဲ့အခါမှာတော့ပေတာပေါ့ပါမသူကတော့ရှောင်လို့မရဘူး။ဟောတကူကူလို့မင်းကသိင်းလို့မီးပရိမီးလောင်လို့ဖြစ်စီတယ်ဆိုတဲ့အနေအထားကတချို့လူတွေမှာမတွေ့ရပါဘူးမကြုံရပါဘူး။ဒါမဲ့လို့တည်ရင်ဆိုတဲ့မီးလောင်လို့ဟုတ်ပြီဒီဥစ္စာလေးပြည့်စည်သွားတာကတော့လူတိုင်းရှောင်လို့မရဘူးလေဟုတ်လားအဲ့ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဘာပြောလို့ဣန္ဒတင်ညာယမေတာဝီအဲ့ဒီသဘောလေးတွေကိုကောင်းကောင်းနားလည်ပြီးတော့တဲ့ဘုံစီထသတတိထသစားလဲစားရမယ်ပေးလဲပေးရမယ်အလွန်မြတ်တာလေသဘောဝါကျန်ပြည့်စည်သွားတဲ့သဘောဝါလေးဒီနေ့တစ်ချိန်မှာလုံးဝဆုံးရှုံးသွားမှာငါပိုင်တယ်လို့ဘယ်လိုမှပြောလို့မရတော့တဲ့အနေအထားကိုကြေညာဖို့ရောက်မယ်ဆိုတာကိုကောင်းကောင်းနားလည်ပြီးတော့တတိထသဘုံစီထသသုံးလဲသုံးဆောင်ရမယ်သူများကိုပေးလဲပေးနိုင်ရမယ်ဟ
Kalau cuma, kau lembut kau mutunya lembut pihu. Tapi kau ya tu ya naga si mengini ni, mian suah sulong kaya dalam si bula. Kenapa kalau mah dia memisi bulu rotor amau. Tapi ini pihnya tu buat tahu ni tu buat bapanya. Asyong yisong tu ada dalam si. Kau bolehlah yang bila. Nampak dalam mian suah dia balu balu. Salah saya ni, pilih dia ni. Tada wasa bulu wasa jatuh lupa awak. Ani di to dalam bu beji tanah ni ni ujung di jalan. Dewa bapa orang sura, baby orang sabi dan nama, hari bila itu, allah ya anuwa, tanah kamu ya anuwa, hari anuwa jauh ne, hari bokoh, akhirnya makanya bene, allah cinta dan lagi tanahu jauh ne, sebab apa sebab dia apa kesi jauh jauh jauh, nyai bapa yang ada, tapi tuh lemah tuh mu, koko koma mata tahu jono, tuh nyai bapa sura kata bino, meluai dia bapa, kalau tuh lemah tuh mu, bini lemah bini sura sih no. Tapi bapa tiba di suatu hari cahaya, cahaya itu baru cahaya itu dia. Oh, orang yang cahaya itu, kalau baru kaya. Salam asal bapa, nama bapa juga baru kaya. Kaya kaya le, kaya kaya le. Kalau ada sesuatu yang dia kena sah kaya kaya le. Belum dua ni ni ada tu dua ni ni le, mesti itu. Siapa siapa le? Kami dong le, kami dong sabu, bapa nama bapa. Orang dia pun mana? Atau orang luar lah, begitu. Cepat bega, nyensi dia tu dega. Atau dia, wewan aku, kaya. Hula, saya cuma cakap yang jauh lah. Ida dengan ayam merah, ibu kita jadi terasa. Lagi ni ya, sebab ini sebab wari, upset dia sebab wari aku. Nale biru, ti biru. Tung le tung songya me, bela bela me, tung songya me surah le ma. Naga tu, surahnya me surah, ma bahu lu me surah. Tu surah mesti macam orang dia ma. Tapi me. Di surau na, jitu kurai bersau cahbilah. Bama le mabe naimu, aku google le, madau naimu. Di dahnya itu tuh tuh dibijam jen le, main nirong esoyen lo. Tu bisi dia tu cincar lo. Tijen suram bilang ino palam. Tu bama madau naya. Siapa siapa ni ada? Madau naya. Ada suram bapsi kau. Akeye kaya me, akeye kaya me. Hula. Kaya bila kau berjalan, bisi surau. Kuha madau lu si, bapsi kau. Tu cincar ni, bisi malay. Kalau dia mesti si tunggu bu lori, kadegi masak bu tak bu lori, tunggu sah bu lori, naga ye tu, kadai ni amakan je siang ni, lupa ni lori, hula, biro balu tu, bapa mati jam ye yang usah la ulen nane biro, kau jangan wibang biro, bega sunjat luda nai mule lori, kalau ni so dia kat tunggu ni tunggu sama yang ni, no lule lule yang ni, sana sana ni bila bila tu jual. Tama biji usaha, anda tada sisi dongcha lelu sunai le. Tetapi mab biji usaha yang saya beli, bapa tamu sisi madaunai le. Madaunai le bapa dongcho le. Usaha zaman apsemen le, terbuat sumpah. Orang kan yang elokan, sebab nengah nengah ni beli, kadang jangan buat pulau jahsi le. Pahu lah boleh. Abah Maya le sih, yang tentang beli mesu beli kuat. Abah Maya le kadang le buat sih, orang ni macam ni deh mah. Tu lain tu le, tolong jawab itu mereka ni, sangat ni jual apa sih macam ni. Satu lama aja mereka tahu Erika dong kuat iba, lengan kau dong sebenarnya bawa jahat, tau lah. Satu lama aja mereka baru dong coba, mui mui ni lepas mana, mui ni lepas tu nol nol ni lambi lor, mui tu kau nyiura, mui tu kau nyiura, hari mui ya, nyiui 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 ni zangin zangin ni nyiui ni, nampak mui ni aku nampak tu nyiui tu, nyiui tu aku tu cewek ni nampak kau jahat lor. Tapi mui ni apa sih bang? Mui ekli cipta, pasal ekli cipta. Mui aji guna cipta ni, pasal ekli cipta. Asal orang tu mui ni, mui tu guna mui ni, apa sih bang? Pasal ekli cipta. Dah we bahasa macam ni macam apa? Kalau dia sama yang lekat yang dia, dah ujung apa belum nak lelu, si dia macam belum kau yang sokong suruh dia. Isi usaha yang siapa yang sudah ni yang tinggal dia. Kalau di dongke tu ada kerja aku, buku sah tu mama ni mesti ibu dunia bebas sudah ni, semua dah lor. Tapi sih dah ubah tu ini ni, betul tu tu hotel biru, ada juga ubah sangsang biru. Tuh kurang apa sih bang so? Aisyah ibu sih tuan, pasang aku sangsang dia juga sih tuan. Tapi dia ni pasang aku ye adong aku punya, aku pasang ye adong dia sih tuan. Pasang aku ye kijum sih punya, aku pasang ye kijum sih tuan. Kan? Pasang siapa tu dia tinggal mula, pasang sudah kalu siapa. Tolong berusaha. Tolong naik sura ni mahu dong sini. Kuda tolong naik sini. Kuda dua le tolong naik sura. Anu asyik ni le tolong ni. Kuda ber tolong le. Kuda dua ber tolong sura. Asyik ada ni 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 ni. Ha, kuda dua ber sura ni. Kuda dua gua ber tolong sura. Anu gua ni yang sini asyik gua bawa.
ตัวบอกนะอีแต่เจ้าเจ้าสาวพี่ที่กันอะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรสิที่ชุดดูเรียกว่ากูเราต้องเนี่ยตุ้มยาลงไปอยู่ที่ชุดดูเรียกว่ากูเล่นต้องเนี่ยตุ้มยาลงไปอยู่ที่ชุดดูเรียกว่าตุ้มยาเราไปเนี่ยกูมาโตก็ที่ชุดดูเรียกว่ากูเล่นต้องเนี่ยตุ้มยาลงไปเนี่ยสิจิบอุ้ยมันไปเรื่องยันปาวานเนี่ยชาเลชาเดียเมตุ้มเนี่ยตุ้มเดียเม กูชาแล้วแม่ไปอุดรธานีอุจจนวะก็คงจะเจ็บมากไม่ต้องทำยาบลูชาไม่สุราอะไรมันรวยหรือเปล่าเอาละแต่แม่ต้องยังแม่ไปมาหรอกเป็นตัวเส้นอะไรมีอยู่ละตัวเองอาชีพอะไรต้องบุต้องจะบัวผู้ต้องชี้จีหรือเส้นอะไรต้องเนี่ยสุราที่พี่ชี้หูต้องเจ้าชาเลยต้องชาเลยแต่กูโบราณต้องสอนแม่แต่คณะกูยังรู้อาชีพกูมีด้าจูต้องสอนแม่กูจะไหนเนี่ยสิ่งของเราทำไปหรอกป่าวเงี้ยเดี๋ยวอุ้ยแม่เนี่ยแม่ ถ้าจะรอลมยิ้มเนี่ยต้องส่งยิ้มเช็ดตัวเลยลูกสุนัยมูลาสุนัยเนี่ยเนาะอีถ้าจะมีสวัสดีสุมาดีอีด้านเดียร์เนี่ยมีดาวีที่ตัวบอสบอกว่าดีว่าก้องมองตีเดียร์ยันชีเดือดตัวเลยผมจะท่าซาจะได้ท่าซาต้องส่งเลยต้องส่งผู้เลี้ยงเนี่ยปีเล็กปีกันบุบเลี้ยงเนี่ยแต่ตัวว่าซาบุตัวว่าซาจะทำบุบว่าอันนี้จีดงแต่ละบุบเป็นดีขนาดแต่ตัวสุรุ่ยเชื่อลุยเป็กันเนี่ยอันดูบอจังเกี่ยมขยันเป็นเนี่ยชนะเนี่ยนับจิ๋วจำ
Begitu ini gua milang dosisnya, soal tulai nenek jisi aku tu eh, adau cara. Soal macam tulai nenek jisi aku, mire bawa baru jisi tuan. Kalau kita dikana ini mah balon itu milang ni deh. Hola, kami itu di mana orang berzalami, meranami. Hola, kalau di jisi usah dia, takut kulo dalawa, mengat tinggal dalawa, milang tu dalawa, jinjau tu dalawa, jazum tu dalawa, jamjau, jisi tuan ini nak sihir. Jikalau hari ini nama jisi itu suam tahun mah, karena gua jisi bisuin atau terjawab jisi tuan ini, gua paham tuh lu mianlo. Hola, kalau tuh lu jarang lima balon lagi kulo. Dong lain kudo le, dong le sudah kalau nyampa apa, dong yang apa, hala, hi, kalau ini tu, dong suai bung, dong suai dili, lu lampion mai suai, pion lu ya, kalau ini tu tukar dapat, nampak dapat pion sendiri, nampak dapat apa, luri enom nyale tukar dapat apa, nidi ganda tukar lu, kau sehingga lu lu pita, nidi ganda sudah, yang nanti ada suai uwa, kasih dongah uma apa. Kukai suai no bama adhari, tamo mulung yene ni ama, bikan di nare ma cia dhari, naga yi itu, sima yi na indu. Kuya bangsa usah bisi ribu, kuya jang wui mambiru, naga ma dasung dia, sima bisi kika kusi ye, tung song nai ong lu, ting si dhan lagu paru kokru, ni di ganda, hola, ni di ganda sura, naga yi itu, sima ji ong chu din biru, ting si dhan le tawa. Dhalewe nyansi dhe dhulia, do lama, do gi lu lewe di usah ma, atung te leo. Tapi nyesok dia, elaku ubah mak ayah betah. Hola, dekai naga ini tu sesi ilu naga mah. Sesi macam dia ni cuma lalu sih. Kau tu cakap dengan siang, kau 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 mau cina dalam sesi macam ia pun yang jenis soyan lo. Eri malo limu yang nangu esok yang dibe. Eri malo dana kamu kuliah di makaroh. Naga ini tu sesi bukan lo naga mah kau jenis solusi yang yang naya me usah bisi limu. Alah, kita dalamnya suami aku luhur dong sholat. Syata danina dilina tayamina damina sa. Nidhi tuni doho di asiyo anu kami kuat. Syata danina dilina tayamina damina sa. Danaye, tilaye, tayamaye, damaye. Dana sholat, nale nyare, bingan sunjir durenye. Tila sholat, nale nyare, kunem nunggu, jingin on, sanzi jen. Naya mana dema jangan nale buket. Naya masuklah doa. Tama di jamnya nale pa. Naya mau belum nale bro. Tama di. Kalau susah dia dah boti ni, dah boti dia sih dah boti boleh. Tu yang nampi ni le ni dah. Kalau susah boti ni musim atau bawa dia di bawa mau di ni. Nau dema sudah udah kini ada nale ya. Kini sudah mama gangan ti le dah bo. Macam jauh jauh. Agak masuk. Apa sih ni dia bawa dia ni tu, mama kena tiri nale le, tahu tu, kini. Hola, ada ujian apa pun yang ada usah jadi limu di bawah rumah ye, dana ye, tila ye, temaji ye, kini ye, limu. Ada ujian apa soal dia kata, azio anu kami kor, mana kami solusi ye? Di bawah tu, azio berjumpa mak online mulai, tu berjumpa mak online rumah ye.
ဘုရားရဲ့အောင်မြင်တာဘုမတုမခံရဘူးအစီရောအနုဂါမိကိုယ်တဲ့အဲ့ဒီဥစ္စာပစ္စည်းလေးမျိုးကိုတကယ်မြုပ်နှံထားလိုက်ဆိုရင်အဲ့ဒါတွေကကိုယ့်ရဲ့နောက်ကိုအမြင်နဲ့လိုက်ပြီးသက်သာရှိတယ်ဘုရားဥစ္စာပစ္စည်းတွေမြုပ်နှံထားလိုက်ဆိုတာအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ပစ္စည်းမှုဆိုတာကျုံနိုင်တယ်အဲ့ဒါလေးထုတ်တယ်မှာတော့အခြေဟောပါတယ်မြတ်စွာဘုရားကအမြင်ကြီးတဲ့မြုပ်ထားလိုက်ဆိုရ
ตะกูเนี่ยดัดตีได้ดูว่าไอ้เราก็ไม่ตีเอาตัวเหมี่ยวไปตู้ไปแล้วอยู่ละเนี่ยชื่อไหนเนี่ยยีนี่ตั้งซ้ําไปแล้วปาตัวละเนี่ยชื่อไหนเนี่ยอนุญูก็อาจารย์เจ้าองค์ศาสดาพี่ซีกูอนาคตอดตั้งซีทาไปมันดูอมกันเจ้าชื่อเลยรู้เหรออย่ามีเจ้ารู้ไม่เอาแล้วชูบานิวาริอัตตะละบางอะไรวาริคันยาลูกขอชูบาพี่ได้อย่าพี่ได้สุดาไปไปได้ตัวละตีว่าเอาล่ะสรุปแล้วก็คือที่องค์ศาสดาพี่ซีเนี่ยน่ะท่าได้สุดาละ อจูบีเดสุราเลสีเดอจูบีมุสุราเลสีเดแล้วสอบไปแล้วเราต้องบอกว่าจะอมโดราอจูบีกูรู้จะเจนโดราคู่เลโดราเอาอจูบีเจนเลยบีเมบีเจนมาเลยบีเมพอได้หมดละเฮ้ยสอบต้องมาโดราอุจิโนดานาเยตีลาเยตมารีเยปีนายสุเรดีช่วยอุลีลงลูกชายนาราดอจูบีเจนมาบีเมลูกตาเนียบีชีดีจาวก็เชิดโดราอจูบีกูบีเมลูกเป็นหัว เอาล่ะแต่ยังไงอาจจะนับองค์เนี่ยน้องมาดูบ่เนาะดีจากองค์เนี่ยมาดูอันนี้ช่วยอุลีลงองค์เนี่ยไหนเนี่ยยังสอบยากบางเดียวถ้าลงสุดแล้วอุลีลงโอ้ชนะดูข้ามีมือยามเอสุราเลวชนะดูข้าวต้องมีปัญชาปีรับเจ้าเลยบ่มาดูที่กาซาตัมบัดดีเทวาโลกิซายาเรติชาซาลีวานาตัมบัดดีตั้งว่ามีดีนั่นละบัดดีชนะดูข้าสุดแล้วอันนี้ช่วยเจ้าเองลูกชนะเองนักชนะเองลูกวันชนะเองลูกมีอุศิเอง ผู้บีรอบีมาชนะเสกลงในเบี้ยวอันนั้นกามาชนะเย่แม่กูชนะเย่ลูกดาชนะเย่ตรงมีว่ากามาชนะสุรากามาคู่ดูยังยานัยเดแม่กูชนะสุราละเสียงยาอังจุลาอังจุลุนับจะมาชิดเดอันนี้ทางมีว่าเสียงยาเราขันยาอันนี้ทางมีว่าเจ้าละคนลูกดาชนะสุราละลูกดาแม่ยังผู้ยานุเชียอายุจุเรียนยังมั่วจุอะไรที่มาชนะว่าเจ้าละเอาละ กามาชนะเยสังชนะเยนิมาชนะเยลูกเปรตเจ้าไหนเดแต่มาดีตัวดำมาเราไม่ชอบเบียร์กันมาลุติกาซาตัมบดีลูกวายจะพี่สมเจียนลูกวายเลยย่าอยู่เมียนเราชนะเลยลงไปสู่ในนี้พี่จะอุ้มมาเอาละมาลุติกาซาตัมบดีซาลายาพี่จะมาตัมบดีสุดาพี่จะเจียนไปตอนที่จะเนี้ยลูกไปชาบีรอดก็บีรอดเจ้ามาหาอุพี่จะเนี้ยเนี้ยมีเรื่องสิเราโยยี่ยาโยตามไปเซียนยาโยกูเบียร์กูเย็นดีเซียมดีตาจูปองเวนเจียโย จะมาอีอายโยคนละไปเซียนกูอุตส่าห์ไปซีอายโยกูรู้มีอะไรที่จงบูมโลกละเดี๋ยวนะมาดูดีกาซาตัมบดีเทวาโลกิสายาเลติแล้วพี่เอเจียนพิโอโมยากองเลอันนี้ท่านะพี่รู้ว่าเดี๋ยวจะสั่นนิวานาตัมบดีนิวานชนะเยพี่จะเอ๋ยอันนี้ชนะตรงมีโอโหเลยตั้งแต่มีเดนั่นแล้วดีสรุปว่ามีนันทาร์เลย ท่านนายเป็นนายตมารีเป็นนายที่ช่วยอุลีลงมาสองเจียมบีรุปีเมลุอะไรหรอกอันนี้มาเราดีสิยานิโยมาเรียนสอนเราอุจิโนเลเวโอคันามีอุกุดูช่วยอุชุเลติอาเรมาอะไรที่บอกพี่ชมพู่เลยเอาละอุดูชุเลช่วยอุอ่ะตั้งแต่วันกูเป็นบุญเป็นนิชนาตัวสีเดชุระเลยแล้วกามาชนาสุเรเนียมาเลเวอุจิโนแล้วตั้งกองเย็นยุยลาบาเจเนเนอันนั้นเยซูเจเนช่วยเสร็จลาบาเจเนอากงลงตัวเทพีรอยอ่ะ พี่เราก็ยังมีนาจูก็ยังตั้งไว้มาก็ยังสูดยาแล้วก็ยังอ้อจ่าเตยังบุตรดาริวมีสอบเพียรเทียบอยู่ก่อนเอาล่ะพี่เราจริงๆก็มาเช่นเราพบีเรียนมาโอ้ไม่ยังพูนยังกูยังเลยไปมาเจอเราเจ็ดเดือนห้องเลยไม่ยังพูนยังกูยังเลยสุดเรียนมาโอ้จริงๆโอ้ตั้งว่าก็บริญญาลูกสุดเลยเราอยู่ไม่ยังพูนยังกูยังตัวละสี่เลยเอาล่ะถ้าพี่เราจริงๆพี่สิกาบริญญาสุดพี่เราพี่สิกาบุตรอับเชี่ยว ไปเจอผู้บีรอเส้นเย็นตัวนั้นเราทำมาทำบ่อนี่เนี่ยสุดท้ายเอฟเชี่ยวที่จะเรียกว่าผู้บีรอตีนะเวลาแม่เส้นนี้ก็ต้องอยู่ประชาชนสิ่งละสิ่งนี้ถ้าตาวกาบ่อนี่มาทำมาปกติตาวกาเนี่ยมหาตาวกาเนี่ยมาดูมหาตาวกาเนี่ยเอกตาวกามาดูเอกตาวกาสุรากาเสนาดีบุตรเราเสมาบอกกันเราอันนี้ทางเรือเชี่ยวละมหาตาวกาสุรากาอ๋ออีเดเรียเราบูชาเลยทุกเกลี่ยที่ตัวเองเนี่ยเราจะเพื่อมาทุกช่องตัวเลย เราจะไปกันขัดตัวเลยโอ้โหเรียกว่าจ่อละมหาตาวกะเราไปกันดาวกะสุราวะอยู่ๆเนาะอยู่ๆยังหันมาพิจารณาเรียกพิจารณาโอ้โหเลยมหาตาวกะสุราวะไปกันดูน่าเลยว่าพิวายน์
Cuya masuk bayang, ngasang yama idere yare, debu yama, sang yama idere yare, hombahu tunda yama idere yare, sasi dipsen po, no? Pinyane debu ga idere yare, sen doang, agak tawa ngare pahala. Hola, maha tawa kala, cianne ide tu tihilu, ciamian nale yama. Hola, begini tawa kama no, elu nyukun ya cianne je, shire. Hola, pinyan baru, pisiga bodhi, pisiga bodha. No, tamma tamma bodhi, ya suamaya. Menyam punyam siya tesa liwa wotu nabiyo tija de anirhao dhamma asya niya alam yuri shiyao. Eri asya animyo kutya biya nausam asya anta anya maju hapale rambiye paya apsheko. Eri paya apsheko dhamma. Hori dhanam dila tamari pinya sure shi uyi lulu ha pime hiru. Nya sobe aydan ho. Paya apsheko lewe eri yade huwa pandire lume suyaya ha. Parmishu rama jime suno, parmishewa ha pandira. Tadam ya sobe ka nikong chuk arima pabyo naro suno. Ewa mahiri ka ikna yari ra kumya tamara, tatamadira putan tanti pandira kita kumya ta. Rali wa ujenga nikong chuk, nanenele jeshe pyoya. Ewa mahiri ka ikna yari ra kumya tamara. Kudu kongu ye pizu yen sora, etalo jimare anuwa shire. Sulurah kudu kamu ke pisang orang lalai mesui. Adi pisang tuan le kudu kamu di alun cici le alu bersih le. Cici le alu bersih sulurah pujai guna. Kucian dan nacian dan lima cian. Alah boleh desik gunung pujai. Jom biar alah di gunung bu di cuci uli lama kudu lima pandi pepe. Hola. Tajam jual dia di gunung alah pujai. Jadi dia punya tangga lah. Jadi kamu ye pisang ni sulurah sih le. Adi kamu ye pisang ni sulurah. Emo itu baik. Alun jima le anik dan si le, terkhusi le, kalau dia lupa macam tu, tahu tak? Tanya mulu le, tanda mati dah petang tadi, pandi dah kita punya dah. Amnyom yang si le, ti le, na le, pinya si sura pokok le a. Kudu kau mukju le a le pokok ye, apa sih kau cima ni le? Oh, di sekali ini ada ni tapi jauh ni. Amnyom yang si le, dekat ti le, ni le dulu cima naga dahai, dahai sura baru. Kudu pula yang ada apsiku cima ni. Nampak cima ni juga, cima lain juga cima ni pun. Kalau binya si semua tu, ni binya si semua tu, macam cima lain dah boleh cima memahu bebu. Cima ni yang lu cemai melu tu, cima ni yang mahu dari lawak cuma si ni ada siu lah. Siapa tu siu tu ye? Kalau cima lain dah boleh jangan panggil lu cima ni ada si dia. Tu si dia malah tinggi lu boleh. Tapi siu jalan tu ber. Cimon dia mahu bulu tiba dia nak kubur, ni nado ayahnya, han lu biru cimonya lawan siula. Oh, cimon ni ya, mewu no, loga luka di cimon naga lawan biru, ada bana ni lo, pasunai mu. Cimon ni lo, cimon ada siri, macimon ni kene, cimon ni ada siri, cimon dia lo tiba biru cimon ada siri, cimon dia lo mati biru jam biru dunia jualan ni, lagi biru jualan ni siri. Hola, jadi macamnya siri cimon asal, lu dua coto alam yo, macam itu. Terus cimon macam mana? Cimuan dah lupa cimuan, dekai aku dah kah cimuan dia, si lupa cimuan ni sudah di bawah ni mesti yang mula, tiap hari. Kalau belum ni dah lupa cimuan lah. Kudu kamu pulai ada apsiku cimuan eh. Tiap macam dekat malu punya lo, usai kiri kau semua lo, tanah kamu tu pulai ada, tapi nyasi cimuan eh ya. No, tiada kamu sih oh, jodoh dia ada, tapi nyasi cimuan eh ya. Kalau kata mari pihnya, ubi lo cimuan dah itu ada, hola. Tadi saya sudah bilang ni kong juga nak lembut jodoh. Kini asyik sudah lembang. Bayang kalau tisung ah, kong tisung ah, hola. Tadi yang bayang saya sih, kini asyik ini cimuan le kisah, cimuan le lembut sudah baru. Kongmu lembut yang ada apsiku cimuan le. Kalau sudah kongmu pisung pisung sih, alun cimare adik kini sih. Tadi adik tengah baru sudah nausom. Tadi macam lau yang biar dua kali ni ne ane tahu. Kalau tu cianda, na cianda, jema cianda, ni bang cianda. Di cianda ni, alung bu, samping biru pin ayne. Tanah tila, kemari pinya sudah suyuji lelung bu, nyunan dene sudah dewe bu. Oh ya tak? Ya, tapi jenuh. Di ni amat tanah terus itu sendiri biru tila ru, kemari ru, pinya ru, jangan bu, alam jauh jauh kau ni bu, no? Tuh di ni dia kan, di kampar dia ru, tanah dia, oh la. Tanah dia yang cipta tujuan tanah bukan ujian ujian bibiro, jualai pale. Alam lembek tanah lembek kenyar lembok kuli. Selebihnya lembek tanah kamu jualai lembek kuli kuli. Nalungkan senyian dia lepo. Tapi juga dia kata kamu yang biro ni cuci mana? Berapa hari dah tu dah ya? Begini egi bu bilang bilang solusi. Soal tu lain nainer biasa di kau tu eh, jangan bosi deh, cuci deh.
So I'm telling you, I'm going to show you, you know, go to a young shiro, a long, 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 ที่ข้างหน้ากูยี่เจ็ดชีวีสุดเลยข้ามมาเราเตจ้าบอกทารีโอโคสันโลกเฮียเมทารีอาเป้โคโดโดดาเจ็ดชีตัวละพอวันศุกร์เดือนนี้ลองดูมีเรื่องบางว่าโอ้ล่ะแต่ว่าอุจจาริยาเราเจ้าเจ้าดีแค่ไหนบ่แต่ว่ากูโดกันเราเจ้ากูโดกันเราทำจังตัวทำจังตัวถ้าจะมาดูอะไรดูอันยองมีสีเลยโคโก้อะไรจะบอกตัวว่าดีกว่าน้าเลยเป้โคโก้เลยอ่ะ ต้องสมบูรณ์เลยเราอย่างนี้ปีกันดูแลมือเลยเราเนี่ยใจอย่างนี้ก็เนาะกูดูแลจีอย่างนี้ตัวเราดูแลจีอย่างนี้เอาล่ะกูดูแลจีอยู่ที่นี่ดูแลจีอยู่ตรงนั้นมาตรงนู้นปีเลยมาพิมพ์ชนุทาร่าเราลงมาเกี่ยเรียกของเล่นนี้ทั้งหมดเอาล่ะแต่ยังยังสีเลยกูกูสุดาทารีวันนั้นเลยพี่เราซาเลซายามเนี่ยตรงนี้ตรงนั้นพี่เราบารู้ปีเลยปีอย่างนี้เอาล่ะสุดลุ่ยลูกเกี่ยนะมาขยันเวเนชั่นอะไรนับจีวอะไรกูกูฮะ ลุยจะจูอันนี้เป็นยังชาลีเมลถ้าอะไรถ้าตัวใดเนี่ยลุยอยากเจอเลยสักเอาถ้าดูดีอยากเจอเลยแต่ละวันเนี่ยดีกันนะตัวใดนี่ชอบเนาะช่วยอุ้มยูนั่นเลยกูอยากนั่งไปยิ้มสิ่งนี้นั่งรู้สิ่งนี้เอาดูจูดาจ่าเลยยูนั่นจริงๆช่วยเนาะกองดูสิ่งนี้เลยช่วยอุ้มยูนี่กันตานายเย่ตีลายเย่ตมาดีเย่เพียงใหญ่ตาลันเนียจังตัวเลยดูเล่มชิวตุ้มยำเชื่อสิ่งนี้สุดาเลยไม่ชิว จูปีมาปีมาเราตั้งยาพิเศษเลยมันรู้ดูเช้านะเช้านะดีมาเช้านะเราจะดีมาเช้านะมาตรงว่าเส้นเส้นมีมาลงเฉยเลยพยายามเอพเช่ตั้งมาตั้งบูดาเนียงบูญาเลยเนี่ยสวาพยายามเอพเช่กูดองที่กองบุรีที่กูดูช่วยอุริละไปเลยแต่เราเอวไม่ดีกันอีกแต่ยืนยันปุ่งยันต่างกันได้กองบุรีอีหลงยินดีแต่ถ้าดูอันดีเต็มจีมาเลยแต่ถ้ามาดีแล้วประทานแทนดีปันดีแล้วก็ได้ปุ่งยันได้ ถ้าจำเป็นจะสิ่งใดปีนี้สิ่งตัวนี้เดียวกูดูความมุ่งเจ้าเลยอะไรพวกกูเย่เอพเช่กูชิมวันยาเอ๋ดีโลเรนี่ของเจ้าท่านนะแต่ดิเงินได้อุจิโนนายเล่นมาบ่าวเราสิบวันเดียวมันตีเจ้าก็มองไม่เจอเส้นนายคุยวิตาเอาวินะเราส่วนใหญ่ตัวใหญ่เอาเนาะที่แต่ดิเงินได้กูดูความมุ่งเยสมาอาจจะดีกูดูเชียร์อารมณ์กูดูเชียร์จีบ่าวเลยเอาละวันดาวจีนูบูวันยาวกูเชื่อเอาสุดเลยยูเจเนต้าอุจิโนเจ้าเลยบ้านเนาะ แต่ยังอธิการเจ้าเจ้าทุกโดราบารุปากุดูเวลลูลูมีเรื่องมาเราเจ้าเราเจ้าไปบ้างปากุดูเวลลูลูที่กูดูกองกูดูเยสวันตัดดีจังยาบิดูดีในวันเช้าเราไม่มาเจอเยี่ยมมาเป็นลองอาจีเลยถ้าเอาบ้านชิบ้านจีที่กูดูกองมูรีกันสุดเลยเยี่ยเจ้าทำมันเราละเราเลยแต่ยังอธิการเนี่ยพิลูอาตุอาโดสักเจนจานาบุจังอยู่พิลูสาดายาจะเชียร์ยังในวันชุดนี้อะไร ตนาคองมุอดีลาคองมุตมารีเมียนยังคุโรคองมุสุดรุยสวัสดีเดียมยาวีโรดูดีเมียนยังคุณยังเมียนีบังคุณยังมองตู้เบียร์เสียบุ่มโดฮุปัตนาอังสุยูจาคงยาดีเราเยนุยิดะตัวชาญดังเบียร์นะเราดีเนี่ยว่าเยนุกราจิโรตมาอิโรตรีเนี่ยการมันยาเราดูนั่งใจจะได้กัน นั่นจะมาอยู่สองมาเลยเลยไปเอาล่ะพยายามเดินไปเทเลยไปกูดีมันก็จะยืดดูด้านนั้นเลยไปเนาะดูด้านนั้นเลยมีอายุว่าเลยเรื่องอัดย้อนอาจารย์ตัวนี้เลยก็ผู้ชี้ดีรถด้วยเอาล่ะดูด้านนั้นเลยมีอายุว่าคงต้องเป็นเขาเนี่ยมาเลยมันไม่มีนะเราจะไม่พูดเลยเลยมีวิวเลยแบบตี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 แต่เชียงแต่เชียงเรื่องดูด้านท่าจะได้มีอายุชีวุลามะเชียร์เนาะอ๋อ เราดีชีวะก็เทียนกันอะไรพวกบุรีอดวยจีพวกนี้งานจีเรชาบินนี่เรื่องลมอ่างเวจีเชียงมูเอาละบอกว่าอารมณ์ความมุ่งพิจารณาดูดีจีเวลีเอาละแต่อารมณ์นี้มีรูปจุดอะไรกูดูความมุ่งเนี่ยที่บัญชานาบุทั้งบัญชีวาจีรูสันนิบุญเนี่ยอารมณ์ตัดตัวอะไรกูยิ่งมีอะไรวิเวงสุรุษีแต่จีเรชาเรื่องคนละวะเนาะแต่จีเรชาเรื่องสุดาดีกว่าที่บัญชานาบุญยาบุอดวยสันนัตฮาร์เนี่ยมีรูปอะไรกูดูความมุ่งตัดตัวนั่นละ วันตาจะวาจีมองยาวจะวาจีรูปเนี่ยดังเดียวเลยดาวาไปจีเรชาเลยสุดละเนาะแต่อารมณ์ไม่ยินยันยาได้บิลสุยามเนาะบิลบิลดาวาไปดูกรรมกูอายุบิลสุยามเนาะเชียงเฟียเฟียดีดูดีเซนเดียกุเซนเดียกุกระเทียนดูดาวเมงนาอุนโอปะตัมบาราเมงนา
ှိသောသာသီတော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ကိုပြုကြပါကုန်၏အရှင်ရှင်အားဒီကောင်းမှုကိုအကြောင်းကြောင့်ယူ၍သာသီတော်ရှိမြတ်နေရာဌာနနေရာဌာနအတိအကျတို့၌အတိအကျတို့၌ဒုရဏ္ဍာယသောဒုရဏ္ဍာယသောသန္တာကုသိုလ်သန္တာကုသိုလ်သီလယသောသာသီတော်သီလကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဒီတရားတော်ဉာဏ်နဲ့ဘုရားတရားတော်ဉာဏ်ဘုရားဘောရတရားတော်ကိုဘုရားတရားတော်နာယူရရသောနာယူရရသောဓမ္မသဝနာဓမ္မသဝနာဘာဝနာကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်ဒီကဲ့သို့ဒီကဲ့သို့ဉာဏ်ရဲ့သောဉာဏ်ရဲ့သောကုသိုလ်ကောင်းမှုကုသိုလ်ကောင်းမှုဆုရှိဖို့ကိုကုသိုလ်ကိုကျေလွန်ကြပါဘုရားကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုအရှင်ဘုရားရှင်ဘုရားကောင်းပြီကောင်းပြီကုသိုလ်တို့ဤကုသိုလ်တို့ဤသံတတိတံသံတတိတံဉာဏ်ဉာဏ်ပူဇော်ဉာဏ်ဉာဏ်ပူဇော်ဉာဏ်တွေပါမူဉာဏ်တွေပါမူဉာဏ်ဉာဏ်ထုတ်ချဉာဏ်ဉာဏ်ထုတ်ချဉာဏ်မှပြုပါတို့ဤဉာဏ်မှပြုပါတို့ဤရှင်ပြန်ဉာဏ်ပြီကောင်းပြီကောင်းဤကုသိုလ်တို့ဤကုသိုလ်တို့ဘုရားမှာမူဘုရားသတိရှိရာရှိရှိဖြစ်ကုန်သောဘုရားမေဘာဘုရားမေဘာသူညတာခြင်းတို့ဟာဘုရားမေဘာသာသာရီသာသာရီသောစေတဘုရားသောစေတဘုရားရှင်ဒီကုန်သောရှင်ဒီကုန်သောဘုရားအနန္တတို့ဟာဘုရားအနန္တတို့ဟာသတိဉာဏ်ဉာဏ်ဉာဏ်ဒီဝိမာဝတိဒီဝိမာဝတိညာရာရာ၍ညာရာရာ၍ကိုရှင်စေရှာဘုရားရှင်ဘုရားမာမာချမ်းသာခြင်းသည်ဖြစ်ကြပါစေသောဖြစ်ကြပါစေသောအာရုံတရားများညာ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 ကျော်You are